Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok melate dohami Tuho, ala ditaluan hodo dosa dot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman meni, asam napakrimon na mangulu hami, ala ni haheon mi, dang pola bema biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, dipausat hodo hami sian haholomon tu hati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugoy mahami memuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapun ho di bagasan haporsyaon na mangulu, pay masaat hami tulabungmu. Amen. Maredde mahita. Patik ni debata di minggutta sadarion, ima patik na paduahon dohot lapatanna, patik paduahon, dang jani gana onmu jala dang jadi sumanmonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi di bagasan aek na ditoru ni tano, yang kotunggabe si sobaon manang si uluan. Dia do lapatan ni odo, ikut dihabiari rohat tadi bata, jala ikon holong rohat tadi ibana, asadang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani, jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi posroha di ugasan homitan. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amen. Maredde mahita. Oh
poti madu satan nagodang itu di bata martangyang mahita. Ale di bata nami nama rasi roha jalan abadia. Ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom. Kuhilala hami. Rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido. Umbahan nahu pasirep hami di diri nami sadarion di jolom. Jalahu partopat hami. Tunau jot-jot do hami manibil sian akka dalanmu. Nabadia songon biru-biru nalilu. Saya unang pabali hami sian jolom alani dosa nami alai. Dang dihalomon roham hamatian ni akka pardosa. Alai humubaon ni rohado lomo ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami. Duhut pangalison nami. Marhiti-hiti pangulon nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pohot maasi ni roham di hami. Marhiti-hiti panadangion dohot hagogoon nitod di perbadia. Asa tarapul situ turu hanami monjoho. Asa patun. Tigor jala daulat hami marpangalaho. Bayan hasangapon di guarmu dabadiai. Amin. Tabegema baga-baga taringot pasisani dosa. Satok kidohu tadikon ho. Alay papungonok kumaho muse marhiti-hiti aka asin ni roha godang. Dagan diperpiar ni murukku tadbunhon buhiku satokin maradopoko. Alay marhiti-hiti dengan bahasa saliling-liling na asyaku ho. Ninna Jehovah si palua ho. Hasangapon madi debata na degijang. Amen. Kor punguan inahan na. Yeah.
Hatani debata de minggutta sadarion, imantas rumat tersurat di pesalmen biddu 20 mamuka sian ayat sada sahatu ayat onom, marsika soring mahita majahasa sian hamima ayat na parjulu. Ede sian si David, Jehoba do si parmahan au, dang tagamon hurangan au. Di pasabam rohakku, ditogu doau di dalam hati goran, alani guarnai. Ainang pedalan au dirura linggoma ni hamatea. Dang huhabiari permara. Ai hodo mandongani au tukotmu, dohat batamu mangapuli au. Hodo manutup meja di joloku, maradopon akka musuku, dimiai hodo uluku, susukdo panginumaku. Tongon tahedeng dan basa dohat asi ni roha, mangihut-ihut au saleleng au mangolu. Jaladong mulak au masuhanku, mabagas ni Jahoba saleleng-lelengna. Ido sahatna, martua doakan atumayon hata ni debata, jalan nau piopsa. Amen. Kor punguan ina Kamis.
Marede mahita. Hati dakku maha porsiotai, songon nahina tidakku nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di bata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumu palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni bata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi parbadia, andorang suhabubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubano toru dung ditanom, na mulak mengulu di ari patuluhon, na manaik tu surgola hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibana may mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsia ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihalak Kristen akan na badia, dohot diasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Kurpunguan remaja na posobulong HKBP.
Shalom menang kelas. Titing Jubilate tanggal 20 April 2024. Doh topik Yesus do parmahan nadinggan. Na perjolo titing nama ragam. Ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria nama dohoti permingguan sadarion. Jala ak katamue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon hupasahat hami hata parhorasan sian huriatta jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debatama hita marhite parmingguan ta sadarion. Napaduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh tu ruas na berulang tahun di minggu patuluhon di bulan April 2024. Sai dilehon debatama gajang ni umur hahi pason dohot akka las ni roha. Hatani debata tuna marulang tahun. Dienet sian Markus 10 ayat 27. Dibereng Yesus mana sida huhut didok. Anggo di jolma dang tarbahen. Alai dang songoni di debata. Ai saluhu nado tarbahen anggo di debata. Akka goarna berulang tahun boy mata bereng di infokus huriatta. Dohot akka goarna berulang tahun parsaripeon. Nomor 3 papungu pilihan. Sadarion papungu pilihan tujolo sada A dohot sada B dohita tu haperluan ni kantor pusat dohot tu pembangunan. Paduahon tu hari Minggu tanggal 28 April 2024 nanang ro papungu pilihan tujolo 2B 2A dohot 2B dohita tu haperluan ni kantor pusat dohot sentralisasi. Na paupaton rapot parhalado partohonan patupahon pemilihan BPH dohot pengurus seksi dohot patot tahun periodisasi subseksi Naung Mardalan. Na di hari Sabtu tanggal 20 April 2024 pukul 17 WIB. Denggado Mardalan rapot parhalado partohonan laho memilit BPH Dewan dohot pengurus seksi dohot patotahon periodisasi tu subseksi Naung Mardalan dohot patopahon pamiliton tu utusan sinode godang dohot utusan sinode distrik. Pelantikan tu sude pengurus Naung terpilit disakapi di patupa di Minggu Parjolo bulan Mei 2024 nanang ro. Napalimahon rapat huria. Di hari Minggu tanggal 28 April 2024 nanang ro tapatupa do rapat huria dung sipul parmingguan arian pukul 10.15 WIB. Agenda ni rapot ima pamiliton badan audit huria dohot panitia pembangunan ni huriatta. Jala pelantikan tu pengurus Naung terpilit disakapi di patupa di Minggu Parjolo bulan Mei 2024 nanang ro. Nomor 6 Dewan Koinonia. Parjolo seksi Naposobulung. Di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 di patupa seksi Naposobulung di huriatta do pertanyaan remaja Naposobulung HKBP masuk pukul 10 sia 30 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Do mutusi ria maremaja dohot Naposobulung ni huriatta madohoti pertanyaan ini. Na papituhan Dewan Marturia.
pembentukan tim pendoa HKBP di Huriatta Resort Immanuel. Hobartu kegiatan na pinatupan di distrik 10 Medan Aceh dohot distrik 31 Medan Utara na di hari Selasa tanggal 10 April 2024 nang salpu na niuluhon ni Opui Eporus HKBP, Kadep Marturia HKBP, Kabiro Sending HKBP, dohot Preses distrik 10 Medan Aceh, Preses distrik Medan Utara, ima pembentukan tim pendoa di HKBP, domutusi naingma di Ganup Huria, Resort asa dibentuk tim pendoa di Huriatta, jala dipangidoma tu Ganup Sintua Wek, asa memilit sahalak sian Ganup Wek, nagawe tim doa ni Huriatta. Napaduahon seksi sending pekabaran Injil Boima ta Jahabe di Infokus ni Huriatta. Nomor 8 Dewan Diakonia seksi pendidikan na di hari Minggu 14 April 2024 denggat domardalan ulaon pertanyaan tu akka yanakota nama dohoti ujian dohot tu parguru malua periode 2024-2025 na pinatu panid Dewan Diakonia marhite seksi pendidikan ni Huriatta. Napaduahon seksi diakoni sosial boi mata jahabe di Infokus ni Huriatta. Nomor sia acara pertanyaan wek dohot inganan pertanyaan. Adong ralat di si pertanyaan di wek Bethlehem. Nyonya Sintua menjuntak sasitongna di rumah Nyonya Dr. Andus G. Gurning, boru Situmorang, di Jalan Seibrantas, alai di Patupa di gedung sekolah Minggu ni Huriatta. Nomor 2 ralat pertanyaan di Wek Nasaret, di rumah keluarga Atak Sitanggang, boru Pardede, sasitongna di rumah Dr. Andus B. Manurung, boru Nainggolan, di Jalan Seimuara, Nomor 10 sada, 12, 10 tolu, Boima tajaha di Infokus ni Huriatta. Nomor 14 jadwal parkor tu Minggu tanggal 28 April 2024. Minggu pagi ama Immanuel, ama Jericho. Di Minggu siang ina Kamis perempuan, ina Kana dohot ina Maria. Nomor 15 ruas naupname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Na Parjolo amang James Hutauruk ruas ama sian Wek Jordan pemulihan di rumah. Nomor 2 Nyonya Hutauruk Borgultom ruas ina sian Wek Bethesda opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 3 Ano Sibarani ruas Naposo, Wek Galilea di Rumah Sakit Murni Teguh. Nomor 4, Amang Sintua MHP Pardede STH ruas Ama, sian Wek Bethesda di Rumah Sakit Murni Teguh. Tatangyakom maamanginang asa malum akadongatta namar sahit. Nomor 10 namamake gedung sekolah Minggu dohot gereja Boima ta bereng distensilan ni titing ta sadarion. Napaduahon titing parhepengon. Parhepengon sentralisasi, non sentralisasi, keuangan diakoni sosial huria, dohot keuangan pembangunan boi taida songon na adong tarsurat distensilan ni titing ta sadarion. Mauliate mahu pasahat hami tu akka ruas dohot parhalado, nang pasahaton akka kewajiban tu Huriatta, suang songoni na pasahaton hamuliateon, persepuluhan tu Huriatta, tuhatama na mga lehon pasupasuna tujulanon tuhita saluhutna. Songoni matiting na masa dohot nanaing masa di Huriatta, mauliate ma di tuhatta, debatama na mamasumasu mga ramoti hita saluhutna
ruas ni huria HKBP Immanuel Mauliate. Shalom. Shalom. Tapa bunga peliata sada A dohot sada B buhut mahita marede. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ati-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhu namanginang.
Hatani debata di hita di minggu sadarion ima minggu jubilate. Tersurat di Evangelium Yohanes bidu 10 ima mamuka sian ayat 10 sada tolhas tu ayat 10 walu. Songonon mah hatani debata. Parmahan nadinggan do angguau di siahon parmahan nadinganido hosana humokop akka biru-biruna. Alayang gonani upaan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui di ida pero babiat di tadikod do biru-birui laho maporus gabe di soro babiati ma biru-birui jala di passerakon aisi pangan gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui audo parmahan nadinggan hutadda do akka nadiau jala di tadda nasida do au songon amai na manada au jala au manada amai jala husiahod do hosakku humokop biru-birui adong dope akka biru-birukku na asing na sosian baraon ikod doho do akka ito gihonokku tangi honon nasida do suaraku dungi gabe sada punguan mai jala sada ma parmahan ala ni oddo ubahe dihaholongi amayau ala hulehon hosakku jala asa jala okku imuse dangadong nama buati sianau sia lomokku dui huleon namar huaso duau mangalehon namar huaso duau majalo muse ima patik na hujalo sian damang. Ido sahat ni turpukta di bagasan sadarion. Amang inang dongan saha persiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Autsura dangadong namarmahani hita. Autsura dang diparmahani Tuhani daging dohok todita. Jut mahita songon akka biru-biru na lilu. Lilu aladang taboto dopak dia hita lao. Songon biru-biru na so adong parmahanna dang boto onni mangalului di dia do akka pajapalan. Songon biru-biru na so adong parmahanna tung talpedui laho pasudaun ni ima serigala. Songon parmahan na sodong biru-biruna buidui gabi madabu tu bagasan lobang jalalau semate di si. Songon ima gobaran ningulut ta manginang molodang adong parmahan dihita. Aliulu do suku-sukun rohatta, ay hami jolma do hitaon, basa ikot di parmahani hita. Tutu dakolan biru-biru di parmahani. Alay nang hita jolma pe riko do adong parmahan di hita. Parmahan ni daging nang todita. Jala di hak Kristenota taparhatopo do Tuhan Yesus do parmahan nadinggan di hita. Yesus adalah gembala yang baik bagi kita. Tentu pabagasot tamay muse sadi hari ma di parmahan itu hatta Yesus sita. Tarlumobi ma di partiket sinuaing. Ay hita sadiri do nama cari nariko di hita. Hita sadiri do nama jaga ngolutta. Hita sadiri do na mangula. Datung hea taida Jesusi ro mermudu-mudu hita. Ro laho mangaramoti hita. Tutudo manginang dang taida. Alai tahilala do. Jala tung tahapur siai do. Ai ausura holan marhiti gugut tahita majaga dirita. Itak ni piga jom mahita amanginang boy majaga diriton boy selamat. Ay borngin nai so dungo behita ngamudup pita dang tabo to be manangaha. Laos gobok petabay sudi jabutay tibo tabay tebok ni pekarangan ni jabutay tagobok sudi. Anggo so jahuba na marhal huta marisuang sabing do akka na parhali. Alan itu tahaposi do alana diramoti jala
alana dipermahani jauh badong ulutta. Tuhan yang menggembalakan kita, Tuhan yang melindungi dan menjaga kita. Ubahen nabu hita totong di bagasan hasonangan. Alaino belgasiani yang menginang. Yesus sebagai gembala, gembala yang baik. Tutudo ibana maparmahani hita sian nasanguluna. Ay marhiti Adam dohot Hawa jolma na parjului. Lunga digadi hungulutta amanginang tu sibolis. Lunga di gonggoman ni huaso ni sibolis, huaso gonggoman ni dusa ngulutta. Ngulu ni jolmai saluhut. Jala dung sahat jolmai tu gonggoman ni dusa. Dang di parmudu-mudu si bolisi jolmai gariada di parkelek-keli do. Mulu menderita jolmai tung las dorohani si bolisi. Anggo dimulanai songonima tabuni pakkateo ni si bolisi tu si Hawa. Mulu dipangakoi dang tutu homate. Alega bisa rupa mahodoh de bata. Dijalin si bolisi do terus komunikasi tu jolmai. Ditiki laho membujuk merayu jolmai. Alai dung madabu jolmai tu bagasat dosa. Dung diuhum debata jolmai tu dia do lau si bolisi. Didok tu boru-borui hacitam maho lau tu buhoni anak komu. Didok tu bawai hir hodokmu mangalulusi panganonmu. Dung dapat uhuman jolmai alani dosai. Tu dia do si bolisi amanginang. Dia turehot do jolma na merdosai. Dia turehot do jolma na mangai alani dosai. Dak. Diurupi do dah. Gari ada di parek kelek-keli. Las rohani si bolisi. Dung diototoi jolmai. Las rohani si bolisi. Dung gabi susah ngoluni jolmai. Ala diului pangiduan ni si bolisi gabi merdosai bana tu debata. Hanggu debata. Nasa dosa. Ikon uhumunna. Alanido manginang di soma parmahanion ni Jesus dihita nama ce arga. Dang di pasobu hita totong di bagasan gonggoman ni dosa. Dang di pasobu hita totong di dodoni si bolisi. Dang di pasobu hita totong gabi marsikor mersiak bagi alani hadusauni. Ale songon parmahan na dinggani bana Roma ibana tu portipion. Ala audo nama no paun sudia kajol mana argado od dijolukku. Ala nido huseahon ma hosakku. Asa hutogu akana hutop paon. Mulak muse tu bagasan asini rohakku. Ayalani hadusaun ni jolma. Ngadi bagasan hamatian jolmai. Jaladang adong nabuai bepaluahon jolmai siani. Nang diri na sa diri. Nang hagogoon na sa diri. Jadi mulut abegi amanginang Kristen progresif na madok bui jolmai malua asing nisian asing rohani Kristus. Kristen progresif adalah ajaran sesat. Dangadong na bui malua ia soalani Kristus namate di haup inor silang dohot marhiti hahehionna. Jadi kalau Kristen progresif berkata dengan kebaikan-kebaikan kita, dengan nilai-nilai hidup kita yang benar, kita bisa diselamatkan. Maralo do yang menginang tu ajaran hak Kristenot tanasitong. Atau nga menginang dengan saha porsiaon ido baik didok permahan na dinggan duau. Diseyahon permahan na dinggani do hosana humokop akka biru-biruna. Argado jolmai na tinopai di Tuhan Yesus permahan na dinggani. Alanido ikon seahonon nama dirina. Dia mengorbankan nyawanya. Asa mulak musa itu ibana. Asa diroro sian gonggoman di dosa. Doho sian gonggoman si bolis jolma naong marsik kori naong marsiak bagi alan dosai. Jala ditawar homma tuhita kesempatan kedua. Mangulu di bagasan asini rohani di bata. Itu baik didok naking anggo naso parmahan situ tuh. Iblis akan berpura-pura peduli dengan kita amanginang.
Iblis akan berpura-pura menawarkan berkomunikasi dengan kita. Tetapi ketika kita sudah mengiyakan, maka saat itu kita jatuh ke dalam dosa dan kita akan dihukum Tuhan. Baru mah sonang rohani si bolisi ditinggal lo mahita. Idolana saya huingok doa manginang jala saya juk duhu jami tahun. Cara kerja ni si bolis nah yang digobar honi opui porus Justin si hobbing. Sebelum kita berdosa, iblis mengenakan kepada kita kaca pengecil. Pakai homma itu hita, jalai husip pematu hita. Ulah homma, dang pala buhai. Ay sona holak ko mangula songoni. Nga hampir sudi mangula honi ninna. Ujungnya terbujuk mahita, jala tabir idu tutu, dang pala buhai. Dung taulahon dosai, digati makaca pengecili. Dipakai homma tu hita kaca pembesar. Dungi dihusip pematuhita ngamar dosa biho taum mabukukmu dang sesaun ni Tuhan ibi dosam mate nama ho di bagasan dosami. Itu sebabnya bagi jemaat yang sedang sakit parah perlu didoakan dan perlu selalu diingatkan. Ay gugudu si bolis manyuarahon tu pinggolna ditikina marsahe posi ibana alani dosam doho songonon jalatok kinai mate nama ho di bagasan dosamon dang adong bediho asini roha. Itu selalu dibisikkan iblis itu. Ai ido kerejuni si bolis. Alan itu perlu pendampingan. Keluarga naringkas marminggu naung manada asini rohani di bata. Husip pun torus tu si pareon ni namar sahidi. Dihaholongi Tuhan Yesus do ibana. Nang pemarsahi ibana. Totong do diramoti Tuhan Yesus daging dohok todina. Mulu adong pedi bagi ibana suara-suara. Ni si bolis di pikiranna di bagasan rohana madok alani dosam doho marsahi dang malum beho mate nama ho di bagasan dosa ikon tatangyak kod do ibana margogo mana marsahiti maka porsiai holong do rohani Yesus di ibana. Amanginang dongan saha porsiaon ala dang permahan si tutu si bolisi holan na memanfaatton hagaliot tado ibana. Iblis selalu memanfaatkan kesempatan kita. Kesempatan yang datang kepada kita saat kita lemah, dia tahu titik di mana dia mau masuk menghampiri kita. Dan bukan iblis yang menjadi gembala kita. Dunia ini dan juga segala kenikmatan yang ditawarkan kepada kita juga bukanlah gembala yang benar. Seolah-olah di dunia ini apa yang kita butuhkan sekarang tersedia. Naing marhua pe jolmai ngasudi tersedia di Portibion. Tetapi ingat amang inang, dunia ini meskipun bisa menawarkan segala macam kesenangan, tong dosongon si bolisi ibana. Dung ditawarhon tu hita kesenangan ini sega mapar rumah tangga otak. Dung tajalo tawaran ni Portibi sega manang hubungat hita sama hita. Sega manang akan nilai-nilai na dinggan. Nani suaton ni hatani debata tu hita. Karena kita terima bujukan dan juga tawaran dunia. Kita menganggap di dunia ini serba lengkap semua. Naing marhua pebui, saliling adong hepeng. Tapi bukan itu yang menjadi gembala yang sejati. Dung olo hita terbujuk di keinginan-keinginan na tinawarhon ni Portibion tong dogabe di bagasan akahasusaan ngulutta. Idwalana didok diturpukon hanya Yesuslah gembala yang baik. Gembala yang baik itu dicirikan dan telah dibuktikan dengan Dia memberikan nyawanya untuk kita, amang inang dan remaja napo sebulung. Ngadi soro Tuhani hitasian gonggoman di dosa dot hamatian. Dan itulah yang membuat kita untuk tetap mengakui holan Yesus do parmahan nadinggan. Dungi didok Yesus mamuse. Ahu do parmahan nadinggan. Hutadda do akana diau. Kalau iblis mengenal kita hanya demi melihat apa situasi kita. Iblis mengenal kita hanya dalam kelemahan kita. Dan dia mengenal kita untuk memperdaya kita.
Dia mengenal kita hanya untuk mengakal-akali kita. Jadi gudang do pardongano pe deportivo songoni do menginangkan marsitadaan dung ditadda hita di boto makelemahatta, dan kelemahan kita itu yang dipermainkan dia untuk menipu kita, untuk mendatangkan sesuatu yang buruk kepada kita. Sarupa do sibolis ditadda sibolisi do hita tong alai panadayon ni sibolisi asaboy do hita perdayaonna, asaboy do hita altuponna. Tidak seperti itu dengan Tuhan. Tuhan mengenal kita. Semua yang ada dalam diri kita dia kenal. Dan karena dia mengenal kita, maka dia mendampingi kita. Dia yang mengerti segala kebutuhan kita. Dan dia yang tahu bagaimana cara untuk mendidik kita, mendewasakan kita, dan menjadikan kita menjadi pribadi yang baik. Sering terjadi perdebatan di tongan natoras. Dohot anak konna. Anak-anak sering menganggap mama-mama yang lain lebih baik dari mamaknya sendiri. Alah mama-mama yang lain pajupang sehari sebulan, sehari seminggu. Dan las rohana memerang dan akon di palihoni sudi. Ape romo makna ijabunat tongkan ipangidu sesuatu down dan nomak non. Jadi Roma pikiran dan lagi kayaknya lebih baik inang itu narohana makan. Padahal omak nana manubuhon ibana do nama boto dia naduminggan di gelengna. Ya inang-inang yang lain, ibu-ibu yang lain itu juga bentuk kasih dan perhatian. Alai dang na kasih dan perhatian na pinasaha ni ibu-ibu yang lain ni naduminggan di bagasan nguluni anak konna. Anak kita sendiri memang sering menganggap bahwa yang lain itulah yang lebih sayang kepadanya. Tapi sebenarnya sebagai orang tua itu yang lebih tahu bagaimana mendisiplinkan, bagaimana mendewasakan, bagaimana membimbing anaknya di bagasan hasit tongan. Asabui ibana bertumbuh menjadi pribadi yang mandiri dan bertanggung jawab. Songoni manang tuhatai songon permahan nadinggan di tonga-tongani ngulutta. Ditadda dohita jala diboto do songo dia laho mabahik kita gabi pribadi na dewasa. Menjadi pribadi yang tetap mau melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Alani doa manami nanami di bagasan hatani di batas sadarion ala ditadda Tuhan itu hita. Nagabi pertanyaan, apakah kita mengenal Tuhan? Molo didok dison ditadda parmahanido biru-biruna. Jala biru-biru kipe ditadda duau. Harusna molo tahilalado di parmahani Tuhani ngulutta hitape tatadda do suarana. Taboto do aha kemauanna jala taihutod do aha na pinangiduna. Ido alana molotadok Jesus do parmahan na dinggan jala hita do kabiru-biru na hinokopna amanginang narikot idaot tadi son ima kedekatan. Dia mengenal kita dan kita juga mengenal dia. Bagas doa menginang lapatan nyon. Kalau dia mengenal kita, bagi kita itu artinya kita percayakan semua hidup kita kepadanya. Adapun tindakan kita, adapun rencana kita, kita tidak akan pernah mau melakukan itu dengan kekuatan diri kita sendiri, kecuali kita selalu menyampaikan itu kepada Tuhan. Asa dipasuk-pasuk karena dia mengenal kita. On masada nama cerikot alat aboto do ditadda Tuhani hita takas. Asa nama sana di bagasan ngelut taupe sasitong na dang terlepasi sian rancangan dohot akka tindakan ni debata nanaing mendewasakan kita pasi kopok kita jalan mengurupi hita. Jadi molo takas do tahaporsiai ditadda Tuhani do hita boima gawe talapati suka dan duka yang diizinkan Tuhan terjadi kepada kita dipakai Tuhan untuk kebaikan kita. Ala ditadda Tuhan itu hita. Jala sajuk do tabegi
dang lehonon ni debata tu hita akka maulon kecuali Tuhan sudah mengenal dan mengetahui kita sanggup untuk memikulnya. Maka implikasi ni jami tahun molot adok di tanda Tuhan itu hita. Atong sonang dorohat tamanginang merdalan. Semua yang terjadi dalam hidup kita, semua jalan-jalan yang akan kita tempuh, sadok sian huaso dohot pangaramotion ni Tuhani, sian sudi panulupion ni dibatadui di tonga-tongani ngulutta karena Tuhan mengenal kita. Jala implikasi na paduahon tatadda do ibana. On masada na jot hita gagal menadda Tuhani. Torop do sogot haduan ninna Tuhan Yesus majawau Tuhan. Alai dang bongo nasida. Dakutaddaho ninna Tuhan Yesus. Alaniaha karena kita juga selama kita hidup di dunia diminta asa terus belajar. Dolo moni rohani Tuhani sipatu pauta. Mulu gumudang do pehita noaing tawar menawar. Mulu gumudang do pehita noaing bernegosiasi. Warna pehita jago negosiasi ate inang amang. Dia keaturan ni huria pe bernegosiasi. Dia keaturan ni Tuhani pe bernegosiasi. Taringot tumar minggu di hari minggu peneng dinegosiasi hoddo. Sahali dosa bulat dang roa amang ninna kan. Sadok sudi do deng dinegosiasi hon. Tapi yang Tuhan minta kepada kita, kalau kita mengenal Tuhan, kita tahu bahwa yang diminta Tuhan itu adalah ketulusan, kesungguhan, bukan kepintaran negosiasi. Dang malo-malotta naing mernegosiasi dohot Tuhani. Molo taha porsiai do jala tataddo do Tuhani, morma amanginang akka sifatnya karakter tanah jujut bernegosiasi dengan Tuhan. Kalau Tuhan sudah perintahkan A, maka kita belajar melakukan A. Mungkin tidak sempurna, tapi tidak ada lagi negosiasi yang lain tentang itu. Dangadong AB pilihanna, dangadong BA. Kalau A, kita bersungguh-sungguh melakukan itu. Allah tatadado Tuhani. Jala napatuluho namanginang luar biasa ni holong ni Tuhani. Adong dope biru-biruku na asing. Na sosian baraon. Pada saat itu Yesus hanya berhadapan dengan murid-muridnya yang adalah orang Yahudi. Dan Yesus sudah berkata, masih ada domba-domba yang lain. Ngadi bereng halak bataki. Adong dope halak batak. Nanaing gabi biru-biru. Jala ikon masuk dona sida tu baraon. Jala sada parmahanna ima Yesus. Sebuah kasih yang universal. Dan karena kasih yang universal itu, kita masuk di dalamnya amanginang. Gabi biru-biru ni di batahita. Nani ihot di bagasan haporsiaon di bagasan Yesus Kristus. Jala ibana gabi parmahan di hita. Jala amanginang molotajahan aking titingi dinanang dipabakit tim doa di tonga-tonga ni huriatta. Di tahun 2024 pimpinatta Epurus HKBP opui padita Dr. Robinson Butar-Butar Rapdohot Kepala Departemen Marturia Amang Padita Daniel Harahap Dohot Kepala Biro Sending Nuaing sedang mempersiapkan 12 orang amanginang evangelis yang akan diutus ke Afrika. Marhite program sentralisasi naung lam merdalan dinggan ngamar gugu BHKBP manongos 12 halak padita naposo. Memang noaing calo padita do PDI bay alai bulan onomon ditahbis som manasida gabi padita. Dan telah dipilih dan dipersiapkan 12 orang yang akan berangkat menjadi evangelis, menjadi misionaris di negara Afrika. Jadi mercerita opui na di area Haiti di kantor distrik dibagi per UM Mount. Orang Jerman, pendeta Jerman. Longang nasida. Kok bisa nina? Ala biasa nak kapadita sian Eropa doa manginang bermisi
tu negara-negara di luar Eropa. Dan juga ke Afrika biasanya juga dari Jerman, dari Eropa. Tapi kali ini pendeta-pendeta di Eropa sangat-sangat sedikit jumlahnya. Dang piga bena berminat gabe padita. Alanido kekurangan tenaga misionaris mah aka gereja-gereja di Sadok Portivion, khususnya tu daerah Afrika. Dan HKBP hadir untuk menjawab kekosongan itu. Di Paradi mana yang 12 halak misionaris. Mereka sudah diajari bahasa Inggris, diajari bermisi, dan mereka sudah diterbitkan paspornya, visanya juga sedang dalam proses penerbitan. Jala tugas ini tim 2 sian masing-masing resoton manona manginang. Setiap minggu berdoa bagi pekerjaan misi itu. Supaya pekerjaan misi itu benar-benar menghasilkan buah untuk kemuliaan Tuhan. Jadi najolo sian Jerman doro marbarita nauli tu tano Batakon. Alai mamuka 2024 tahun. Orang Batak, khususnya HKBP, memberangkatkan para misionarnya untuk menginjili di luar negeri, secara khusus di Afrika. Dan setiap tahun akan bertambah amanginang. Bukan hanya Afrika, di negara-negara lain bahkan Opui Eporus juga sempat mengatakan negeri Cina mungkin juga akan diberangkatkan di tahun-tahun yang akan datang. Alanido tim doa dan dengan topangan sentralisasi keuangan dalam Dinggan semakin banyak amanginang nabui hobasan ni huriatta HKBP tarlumubi diuluhon pimpinatta na benar-benar berintegritas dohot marsitutu laho makkobasi huriyai. Alanido mangulahon na di ayat 10 nomodi ikodoho do nasida togihonokku. Mulungaliling hita halak Batak ditogihon Tuhan Yesus gabi biru-biru masuk tu sada bara, masuk tu sada persekutuan di bagasan gowarna. Jalanga Yesus gabi permahan di hita noaing sahak maparitai jalanunga diulahon huriat HKBP. Hita pe ikon togihonot tado mangihutton paritani Tuhani tatogihon akana somanadda dope asa doho nasida gabe biru-biru ni Tuhatta Tuhan Yesus. Atau nga manginang do nga saha prosyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus dung tabigi hatani di batasa darion buy mahita songon topik ni minggutta marajubilate marulup-ulup marlas ni roha ahadolas ni rohatta manginang tidok hatani debata alana di parmahani Tuhani dongolutta las dorohat tamadalani parnguluanon ala debata do maparmahan hita Yesus Kristus do parmahan na dinggan di bagasan ngolutta tahalas somaya manginang kita bersuka cita karena Tuhan menjadi gembala. Dia mengenal kita segaru hola ditadda camak peiba manang nabupati wali kota ngalas roha. Ini Tuhan yang mengenal kita. Dan kita juga mengenal Tuhan. Tuhan izinkan kita mengenal dia amanginang. Ay isi mahita jolmo pikirata mek-mek do. Buasa buhi hita manadda ibana. Tuhan mengizinkan kita mengenal dia. Dan itu sukacita tersendiri bagi kita. Ketika kita secara pribadi-pribadi mengenal dia. Mengetahui siapa dia. Dan mau dituntun oleh dia. Itulah sukacita kita amanginang. Jala biru-biru ni di batado hita. Anggo didok Yesus sian holas cian Israel do ngabe. Dangadong be bagiatta. Bongot tu bagasan biru-biru na pinarmahan ni Tuhani. Alay ala didok Yesus. Adong dopi akka biru-biruku na asing na sosian baraon. Dakkolan halak Jahudi. Alay nang dohot halak Batak. Nang sadok tahe. Sudi akka home marga. Suku nadong di Portivion. Di jodoh asa gabe biru-biruna asa di parmahani ibana. Las marohatta manginang ngasahat tu hita pajwoni jala sahat tu hita gabi biru-biru ni Tuhani. Na di hokok marhiti mudarna jala totong di parmahani arian dohot borongin di saluhut pardalanan ningolutta. Marjubilate mahita, marlas ni roha mahita. Maruluk-uluk matodita di Tuhani. Bersukacitalah di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Amin. Martangi yang mahita.
O Jehovah Tuhan nami, mauliate ma dihatam no kutangihok kami, di minggu jubilate sadarion, di tonga-tonga ni Huriam, HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Boy hami Tuhan sonang, mabigi hatam, jalaga begok las niroha di hami, dung huboto hami takas hodo parmahan na dinggan di hami. Say adong do Tuhan husip-husip ni portibion, dohot husip-husip di sibulisi nang mangailang ulu nami asa daw siyak ko. Jala juk do hami Tuhan terkecoh, juk do hami Tuhan tertipu. Hurip po hami do perhatian na tulus na nitawarhon di sibulisi dohot portibion. Hape ujung nga gabi makkorhon tu hamaguad do. Jala dung di bagasan habir nitok kami, tung swadong do perhatian suang pangurupion, sian sibulisi, sian portibion. Holan ho do Tuhan parmahan na dinggan. Nung nga di tuguho kami siyan gonggoman ni dosa dot hamatian. Nung nga di buwan ho kami tu sinodang hatiuron di bagasak ko. Nung nga jupang kami hasonangan hadamiyon dohot pardingganan dohot debata. Ala ni hamamatem dohot haheheon mo. Ho matutu parmahan na dinggan. Naong paluahok kami siyan hamatian. Mauliate madiho Tuhan. Ala nilas dorohanami sa darion. Marjubilate duhuriam. Ala hujalo hami mo si panugunuguan mo. Marhiti naong lam takas huha porsiay hami. Di parmahani hodo daging doho to dinami. Atong saliling hami mangulo Tuhan. Naing matotong ho na marmahani daging doho to dinami. Takas may piopon nami. Jala takas mahami mangihutok ko. Mangulahon lomoni roham. Ali Tuhan di bata mauliati madisudi ruas di Huriam. Na nilehom mo ali Tuhan kesempatan marlas ni roha. Ima akka ruasmu na marulang tahun hatutubu di bagasan saminggon. Sailam tabay ma Tuhan akka hahipason las ni roha. Songoni gajang ni umur. Dongani jala pasu-pasu parmahani ma Tuhan sudi ruas ni Huriami. Jala ajari ma sudi ruas mi makamulatehon. Saluhu na ari-ari ni ngolu. Saluhu na pertambahan usia. Holong ni roham doi dengan ni basam doi na pinatongommu di akar ruasmu na marulang tahuni. Atong tabba malas ni rohana sida. Tabba mahaburjo na sida mamuji pasangapok ko. Jala marsigatung manasida totong di pardalanan ni ngulu na sida holat tuho. Holan ho maali Tuhan di jauh na sida di akatangyang na sida. Jala holan ho ma Tuhan na mangurupi na sida. Na patukon gogo di na sida. Manggulahon akka ulaw na dinggan. Saliling na sida di hasianganon. Nang aka rumah tangga na marulang tahun parsaripeon. Mauliate madihualay Tuhan. Hasatiaon na siyakoi. Totong mangarahut pardongan saripeon ni amanami doho inanami. Sailam margogo maganup rumah tangga. Marsia juajuan, marsia holongan. Jala mangulahon poda parsarepeon. Naung jinalona padan parsarepeon. Na sujadi sirang iya sosinirang ni hamatian. Asa gabi keluarga nagok las ni roha, nagok pasu-pasu ma Tuhan. Akka rumah tangga na mames tahun na makalason ulang tahun parsarepion na di bagasan minggon. Jala dia kalas ni roha, marhiti akka pinopar, saya totong ma Tuhan gohi keluargai, ramoti akka pinopar na sida totong, asa lam tabba di nasida akalas ni roha tu akka tikina na ingro. Dihamolatihon rohanami alay Tuhan, proses periodisasi di tonga-tonga ni subseksi-seksi ng songoni BPH Huria dohot aka pengurus dewan ng aka utusan-utusan tu sinudi asima roham Tuhan say pasu-pasu masudia kana posom akanong terpilit di tonga-tonga ni Huriam gabay parhobas di tonga-tonga ni Huriam laho menguruti aka ulaw na dinggan di tonga-tonga ni aka pakkobasioni jala urutan nami Tuhan tu ari minggu na neng ropa tu pahon rapot Huria say pasu-pasu ma Tuhan sudi mardalan bahen sangap di guarmu. Ali Jehovah di batama nami, songoni mahutangnya ko kami karwasmu na di bagasan parsahiton, dohot na di bagasan pemulihan. Amang james hutauruk na di bagasan pemulihan ali Tuhan, ruasmu sian wik Jordan, pargugui pasu-pasu maama nami, malum madihilala, tanggal mana sasahiti, margugu mamusya manami mangulag kaulaw na. Nang di ina nami inang nyonya hutauruk borugultom, ruas ina sian wik Bethesda na dirawat noeng di rumah sakit Bunda Tamrin. Urupi ma Tuhan ina nami, pargugui ina nami di hatuwaon na.
Huwida hami do sihol ni rohani ina nami totong neng marsawar dohoto tung loas matotong ali Tuhan di baga sa kahipason loas makesempatan mo sa di ina nami Tuhan lahom marsawar dohoto ramoti ma ina nami i daging dohoto dina upagong gopok kami tu tangamu nang keluarga pena mengurus sa pasu-pasu Tuhan totong margugo na sida song ni mali Tuhan nang ianak kamu sahalak ruas na poso sian wi Galilea ima ano si barani na dirawat no yang di rumah sakit Murni Teguh. O Jehovah di bata, say pasu-pasu matuhan niya na kumi, say lehom mahagugu di ibana, dohot pos ni roha, jala jama mapamatang na nahachiti, asa malum ibana, jala mulak siyan rumah sakit, bulas ibana musim manguruti kaparkarejuan na, jala buy maringga, las rohani keluarga tarlungubi ng naturas na, dung dipahipaso pamatang ni iyanak kon nami, asi maruham alid di bata. Nang songoni dia manami, amang situa MHP pardidi, na dirawat no yang di rumah sakit Murni Teguh. O Jehovah perdinggan basa, saya dongani jala pasu-pasu ma amanami i, lehon mahaguguon, lehon mahamamalum, jala pos rohanami Tuhan, di bagasan asini roham ma amanami, mulak siyan rumah sakit di bagasa kahipason, boy mo se Tuhan, mangulahon ak kaulahon, nang marparsauran, dohot hami di tongani bagas coromon. Atik tungadong ali Tuhan, nang akana suhuboto hami, nasutartiting di bagas sadarion, alay makarikoton jala makasiholi hamamalum, dohot pangurupion asima roham Tuhan dohok manasida saluhuna na peak alani parsahiton alay dang huboto hami dang tertiting sadarion say pasu-pasu manasida asamalum nasida senaka parsahiton na margugo nasida mangalo sahiti jaloon nasida Tuhan siakko hahipason tuak katik kinanengro. Mauliati maali Tuhan nang di akarwasmu parhaladom nang pasahaton akka hamulation pilihan kewajiban di tonga-tonga ni huria diakoni sosial sangoni nang tu pembangunan ni huriam. Pos dorohanami Tuhan dada tu dia ihu pasahat hami na pasahat tontu hodo hami marhiti hitu huriam asa pakeon ni huriamon pahebakon harajaumu pasautan lomo ni roham atau ngali Tuhan jalo masalhu na pilihan hamulation dohot kewajiban na pinasahat ni ruasmu parhaladom jala ajari ma Tuhan akap panitia parhalado laho mamakkei hobbar tulomo ni roham asalam mangerbang harajaumu di tonga-tonga ni huriamon jala terpasu-pasu mahami Tuhan muse tuak katikinan engro diakka ulaun nami diakka keluarga nami nang diakka sudi akan narekot dingulu nami mauliati madihu ali Jehovah di batama nami tangihon matangiang namion di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapasahak mapiliat tatujulu huhu mahita maride. Biru
Tatang yakom ma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasayak kami pilihanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tungaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say samadu sanami songo panesanami, didu sanidongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhani maho. Di sodakon Tuhani mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhani mabuhina tuho jala di pasarhom madamena tutodim.